So karon ang atong challenge mao na pud ni siya ang Bisaya to English challenge. Ang Bisaya Englisho ninyo. Nalagyan po si Boy Palpak, ma'am. Wala akong absent, ma'am. Wala na siya. Absent kayo ni siya. Si Boy Palpak wala dawata dito sa Bukayan. Bukayan Elementary School, ma'am. Wala na siya dawata man ang himbalik lang siya imbis gipapasar na nako, himbalik siya dire. Lagi ma'am sa katong bunal-bunal itlog, ma'am. Wa lagi siya. Nakalibanga kuno siya. Pagayon nila, ma'am. Wa siya kuan dito, ma'am. Wala siya kana ang iyahang tuig nga nadawhan. Naggraduatean. Mo gani. Di naman siya dawaton nito sa iyang maestra kay kuno. Palaigit? Ay, vulgar man, no? Maiya naman tayo. Ari na lang daw kuno dire kay og makaigit siya dol raglibon. May problema, ma'am. Naara ba ilisto? Pero inidoro. Okay. Ang premyo sa makasakto sa answer, premyohan ako og 1,000 pesos. Okay, karon. Si Boy Palpak rin, kidagko di kitag premyo. Report ko rin ang maestra. Way premyo dito. Karon, una na sa adse. Totong Tugsok. Sunod, Boy Palpak. Sunod, Ernesto. Sunod, Tatay Pisot. Last na sad Alimokoy. Pawahay ka ng mga bright, ma'am. Okay. Una, Totong Tugsok. Bisaya, Englisho nimo, ha? Sige. Onsay, English sa Dulce. Dulce? Candyman. Ha? Candyman. Candyman. Candyman? Wrong. Osa. Candy. Correct. 1,000. Hasta la vista. Next. Baby. Boy Palpak. Naka-answer da. Onsay, English sa Sinati. Sinati, ha. Never mind. Wrong. Osa. Sinati. Sinati. Kanang nothing to you. Wrong. Duha. Ano ang asawa ron? Limok asawa. Sinati. Sinati, Sinabot? Islang mo na, ma'am. Sinabot. Wrong. Tolo. Ernesto. Onsay, English sa Sinati. Sinati. Kana mo yun ka ba nga? Na Sinati naman ako, Sinati. Nothing to lose. Wrong. Osa. Agay. Natupay to yung nila. Ano mo yun ka ba? Na Sinati naman ako, Unsa English sa Sinati? English sa Sinati. Sinati. Ito pa nailan ko na siya. Kuan, ma'am. Sa I remember. Wrong. Duha. Remember I. Tolo. Tatay Bisot. Sinati. Unsay English? Experience. Ha? Experience. Correct! Experience. Experience naman ako, Sinati. Next. Alimokoy. Unsay English sa Jutay? Small. Wrong! Osa. Jutay na lang para ba niya mong bugas? I empty. Wrong! Duha. Duha. Empty one na sorry. Kamay na lang ba? Jutay na lang para ba niya mong bugas? Ay 10 lugas na lang ang mugas. Wrong! Tatang Tugsok. Jutay. Small. Wrong. Osa. Jutay. Tamayon ka. Jutay na laraban niya mong bugas. Jutay. Empty. Wrong. Duha.
Last. Jutay, no? Jutay. Gamay na lang kayo ba? Mm. Gamay. Jutay. Gamay na lang kayo mong bugas. Oh, jutay na lang ka. Oh. Jutay. Sa English. Sa English, Small na lang rice me. wrong. Tolo. Boy Balpak. Jutay. Medium. Oh. Wrong. Dili sa small. Medium, di po. Wrong. Kani Jutay. slight. Duha. Slightly. Tolo. Ernesto. Ma'am. Jutay. Jutay. Why na rice? Wrong. Usa. Why na rice? Wrong. Jutay. Break yung buti TV. Jutay. Buti TV. Jutay. Why na buhok? Jutay. Why na buhok? Why na buhok? Wrong. Duha. Naupaw na. Tolo. Tatay Bisot. Jutay. Few. Correct. Few. Next. Alimokoy. Few. Jutay. Mura sa mga bright. Tataw. Pare mo grade 3 ani sunod. Alimokoy. Yes, ma'am. Gamot. That's? Ha? That's? Gamot. Gamot? Gamot. Herbal. Wrong. Wrong. Usa. Herbal nga utak. Medicine. Duha. Gamot mo ka. Gamot ba? Gamot sa lubi. Dili tambal. Dili. Dili. That is roots. Ha? Roots. Roots? Roots. Correct! 1,000! Root! Okay! Totong tugsok. Ma'am. Unsay translate sa English sa hupas. Upas. Run out. Wrong! Usa. Hupas naman na. Di na nakaon kay hupas na na. Crazy. Ha? Crazy. Crazy? Oh. Wrong! Duha. Ako na ni Ron. Chris. Tolo. Boy palpak. Ako pa yan eh. Hupas. Upas. Expire. Correct! Expire! 1,000! Ernesto lang ko. Ernesto! Ma'am. Unsay English sa... Upaw. Ha? Otot! Unsa English autot? With of sense. Wrong! Wrong! Usa! Utot. Win of change. Otot! When of sense. Duha! Release me. Otot! Release. Release me. Wrong! Ako, ma'am. Tatay Bisot! Otot! Masa otot, ma'am? Otot nga napit o otot daigit? Pwede ra bisag unsa basta otot. Utot. Utot. Unsa na otot ng pinakalit o pinapaka? Pinapaka pwede ra. Dust in the wind. In English man Wrong! sa otot daigit. Wrong! Usa! In the wind. Wrong! Otot! Kuan. Kanang killing me supli. Duha! Last! I-fix mo kuan, i-fix mo ng otot ay. Part. Ha? Part. Correct! Fart! Next, Alimokoy. Pananglitan. English sa pananglitan. Pananglitan. Ako may bright aning pas Roma. Maybe. Wrong! Usa. Pananglitan. Nakachamba.
Oh. Pananglitan. Ini master ni tadi. Kini English to Bisaya to English ma'am. May to election so sa katuig karon dito ma. Oh. Pananglitan. Pananglitan. If you go away. Ra. Duha. Last. Pananglitan. Pananglitan. I told you. Wrong. Tolo. Tatang Ilan din yung bogo no kay usa may humong dre mo. Pananglitan. Comes tomorrow. Wrong. Osa. Pananglitan. Pananglitan. Ngari ugma. Come tomorrow. Pananglitan. Me out. Duha. Wala nila nakabot sa nuna. Pananglitan. Mao ni atong buhaton. Ana. Missing. Duha o tolo. Oh, next. Boy palpak. Pananglitan. Maybe. Osa. Pananglitan. Hmm. Sometimes. Duha. Yeah. Last. Pananglitan. May gani kam kay daghan mi bugo. Pananglitan. Pananglitan. Dungga guys kawan. Biskot pananglitan. Stop silence. Ra. Tolo, Ernesto. Pananglitan. Slash bread. Wrong. Osa. Pananglit. Oh, pananglitan. Mao ni atong buhaton karon ana. Please tomorrow. Please. Wrong. Duha. Last. Pananglitan. Pananglit kon madato ko ha. Pananglitan no. Adunahan. Wrong. Next tata episode. Pananglitan. For example. Ha? For example. Correct. For Next. For example. Example. For example, Mm. this is our team. Then your team is your team. Alimokoy. 4,000 na. Subra. Ako agad. Taon ko tong kinilaw ron. Subra. Floods. Ha? Floods. Sobra man. Oh. Floods. Wrong. Usa. Sobra. Kaya bis gini pagkukuha. Sobra. Anang moingon kag napa kay sobra kwarta diha? Atayan. Napa kay sobra kwarta diha? Among grasya na nubra na ba? Expire. Ha? Expire. Expire. Wrong. Duha. Expire man yan. Expire man. Sobra. Ala. We have over money. Ha? We have over money. Wrong. Tata. Overhead. Ito lang balik mo. Di pala ba Wrong. Sobra. Over. Ha? Over. Duha. Nanaway pa ka na. Kaliwat. Kaliwat.
Ah, sobra. Ano eh? Sobra. Sometime. Sometime ko na. Wrong. Boy palpak, sobra. Exist. Wrong. Usa. Exit. Gani. Sobra. Full. Tolo. Ernesto. Sobra. Asia. Gracia. Ma'am, ipamintal na mo muna maayo, ma'am. Usa. Stopping niya, ha? Gracia lagi. Wrong. Last. Ang grasya gagal. Tatong dawi. Sobra. Overly. Tolo. Tatay pisot. Sobra. Extra. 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 Next. Extra. Next, alimakoy. Dool. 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 Hinay mo. Slowly. Dool. Malapit man ano, no? Malapit na sa Tagalog. Malapit. Dool, dool ra na diri. This is area is 500 meters, right? It is now. Wrong. Usa. Now. Dool. Maybe kabot. Duha. Maabot ra ba doon? Dool. Small distance. Tolo. Oy, istorya na sa ilig ta kay English nga salida. Dool. Duol. Dool. Pagapat. Duol. Kuan pa na siya. Dool. Kanang maabot ra ba? Run out. Usa. Dool. Sana gitu eh. Dool. Gram. Duha. Last. Duol. Dool. Uldo. Tolo. Boy balpak. Dool. Dool. Duol. So far away. So far away. Wrong. Usa. Wala sa English. Extreme. Duha. Near. Correct. Near. Last Ernesto. Kini Ernesto last. Sige, sinuktok pa. Last na ni ha. Gakos. Gakos. English sa gakos. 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 Rip. Nga nag-rep in town. Gaksom ginawa sa rip. Wrong. Usa. Gakos. Gakos. Love. Love. Duha. Last. Gakos. Gakos ay. Gakos. Gakos. Mm. English gakos.
Guksa. Ay, wrong. Hag. Ha! 1,000. 6,000. 6,000.